asahok semondalihan na tulu. Mangidu kami tong asa alu-aluan damang ma. Tu raja ni anak boru nami. Boru bere iba bere nami sa luhut. Tombal titing dongan sa hutan nami. Azra. Mauliate ma pandai nami nung asikop. Dia kapangiduan nami di batu pahamuna. Ala di dudok na tua-tua. Marmula doni na nauli marmula na dengkan. Atong bay namang isami gonda mula-mula. Mula tema pandai nami bunga di beka muna di hami gondang mula-mula. Lalani didok na tua-tua asing donin na aik di pantai Kahona. Asing do aik di Danau Toba. Asing do amang gondang mula-mula. Asing do gondak somba. Naik marsomba mahami tua mata na martua di bata. Bay mayon di hami gondang somba-somba. Marputor hita tuluhali di inganata. Tema pandai nami alani biong pason hidok na tua-tua asal lihat ni parleban lihat persalulian di hami lihat ka nomor dongat tubuh alani pos doruhan nami bay mamang di hami gondang lihat-lihat yang mga lihat kami di pobunya lamano jala marsawor lihat ka nomor dongat tubuh marputor mahita din